Hallelujah. Hallelujah. Oh. Hallelujah. Yesu avuki Betelehemu, bamujyamishije mu muvure, n'umunyembabazi nyinshi cyane. Haleluya. Uko yaje ashaka Yesu avuki Betelehemu, bamujyamishije mu muvure, Mana we n'umunyembabazi nyinshi cyane. Haleluya. Uko yaje ashaka Yesu avuki bamujyamishije mu muvure, n'umunyembabazi nyinshi cyane. Haleluya. Uko yaje ashaka uko yaje ayiwe uko yaje ashaka n'umunyembabazi. Haleluya. Uko yaje ashaka uko yaje ashaka ayiwe Yesu uko yaje ashaka ayiwe n'umunyembabazi. Haleluya. Yesu yatunguriye kandabo umutima tangazwa cyane n'imbabazi yasize ibyaha byanje, Yesu yasize ni nawe tangazwa cyane yasize ibyaha Yesu yasize tangazwa cyane mana. Haleluya. Yesu ndawema kukiza bimugasubire ngo tuzabane nawe mwijuru. Araduhamagara Yesu araduhamagara, amina we ngo tuzabane nawe mwijuru we. Araduhamagara Yesu araduhamagara ayiwe ngo tuzabane Yesu azagaruka katujaniwe tugumane nawe iminsi kuko yabisezeranye. Ayiwe kwazaza ndazatinda asaza Yesu kuko yabisezeranye natwe. Asaza we asaza umwami kuko yabisezeranye natwe. Yesu ndawema ntimugasubire mana. Araduhamagara
Yesu araduhamagara. Amina, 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 amina. Ngo tuzabane. Warakoze mana yanjye. Hallelujah. Yo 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 yo. Uhimbazwa. Dio. Barota Ichogiye muganwa kabari Kusuyemi diribo Ichogi dimisabo sari
Semeni amina. Hallelujah. Amen. Tunataka kushauti haleluya. Semeni amina. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Asifiwe sana. Twese tuvuge ngo amina. Amen. Amen. Pate za microphone. Chukueni mic. Amen. Amen. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Muzoza mu materaniro Ukiwa kwa ibada, uzugerageza uburyo bwose unezererwa Imana. jaribu namna yote uweze kumfurahia Mungu. Biblia yavuga ngo kunezererwa Imana Biblia inasema kumfurahia Mungu izo mbaraga zacu abakijijwe. ndizo nguvu zetu waliookoka. Amen. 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 Semeni hallelujah. Hallelujah. Ibintu byose byo mu nzu y'Imana Kila kitu cha nyumbani mwa Baba biza bikunezeza. ikufurahishe. Nibasenga unezerwe mu isengesho. Wakiomba ufurahie kwa ombi. Nibaririmba unezerwe mu ndirimbo. Wakiimba pia furahini kwa nyimbo. Nitumva ijambo uryumve unezerewe. Ukisikia neno furahi ulisikia ukiwa umefurahi. Semeni amina. Amen. Bwana sifiwe sana. Kuko iyo unezerewe Kwa sababu ukiwa umefurahi uza wakira ibintu bikomeye cyane. unapokea vitu kuu sana. Uza wakira imbaraga. Utapokea nguvu. Amen. Amen. Semeni hallelujah. Hallelujah. Semeni hallelujah. Amen. Semeni hallelujah. Hallelujah. Nitso turimba indirimbo zo mu gushimisha abasaza muzofatiye ya mbere kubera ko nimwe muzizi kuturusha. Tukiimba nyimbo za kusifu nyinyi ndo wa kwanza wazee kusimama ili muweze Kandi kujua. muzoza mutwiyorera tuzo dushaka twaduce twacu nyine. Na msipo tusaidia tutatafuta zile fupi fupi. Nyine namwe gamukomeze muvuge kwa kundi muzomva ngo mwasigaye. Naendelee kusema mbebaki. Ariko nituririmba ngo Yesu yavukiye i Bethlehem. Tukiimba Yesu amezaliwa Ari Bethlehem. abakecuru n'abasaza mubi abambere kunezererwa Imana. Muwe wa kwanza kumfurahia Mungu wa kongwe. Semeni amina. Amen. Semeni amina. Hallelujah. Tuongere tu Imana icyubahiro. Tumpe Bwana utukufu tena. Hallelujah. Tuongere tu Imana icyubahiro. Tumpe Bwana utukufu mara tena. Imbeho nubwo hari imbeho. Hata kama kuna baridi, Muzamukura amaboko mu mpande no mu makoti muzamura Imana icyubahiro. msiweke mikono kwa vitenge na vingine, weka Amaboko mikono juu. azamuke kubera icyubahiro cy'Imana. Mikono ipande kwa sababu ya heshima ya Mungu. Amen. Amen. Na imbeho iraba mu mubiri nirangiza no mu mutima. Baridi itaingia mwilini alafu ingie na moyoni ikuweke. Nibirangiza ibintu bigende gute? Alafu mambo yatakwendaje? Semeni amina. Amen. Tuongere tutange isi. Tushauri zingine. Na kwa imani Nikisimama Simama. adui watakimbia, nayo mawazo ya giza Giza tupo. hayatapata nafasi huko. Naka uko ninastare Yeye sana milele. naka umo tukubita amashi twese naka umo ninastare naka umo ninastarehe nakaumo ninastarehe Amen. ukikaa kwa Yesu unastarehe. Amen. Amen. Niyo mpamvu tunezerwa, niyo mpamvu twishima Ndio maana tunafurahi pia na kutabasamu. kubera ko turi muri Yesu Kwa sababu tumo ndani ya Yesu tukastarehe. na tunastarehe. Tugiye kubyina rero. Tunataka kucheza. Amen. Hallelujah. Amen. Nawe
ni wumva umubiri wawe nta kibazo ufite. Ukisikia mwilini mwako hamna tatizo, uhaguruke uheshe Imana icyubahiro gusa kubera ingingo ufite. Simama kwa sababu viungo unavyo. Hari abandi beshi ubu nyine amaguru bayamanitse mu bitaro. Kuna wengine sasa miguu imewekwa huko hospitali. Abandi wengine ubu nyine bamaze kugegwa ahacecekegwa. Kwa sasa wamefika mahali patulivu. Abandi ngo zabo zirimo imiborogo. Wengine nyumbani mwao kuna kilio. Niki twatanze kugira ngo twe turamuke? Ni nini ulioitoa ili sisi tuamuke? Ariko nono ndarondogoye. Reka shauti yaro turangiza. Chani shauti, haleluya. Ariko nariko ndondogora neza. Haleluya. Kwa nasema vizuri. Timwari munkumbuye ba? Mlikuwa mmenimiss. Naje narimba kumbuye. Nami nilikuwa nimewamiss. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Niyo naginza inzangurikirana igitaramo cyane wacu ko ni igitaramo kiba gifite uburemere bwacu. Nikiwa hata mahali pengine nafuatilia ibada ya hapa. Ndio. Amen. Shura. Amen. Bazuri. Ikweli kabisa. Hallelujah. Amen. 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 Nimefurahi. Tufurahie Mungu. Kwanza tangaza haleluya. Hallelujah. Haleluya ntangani zitatu. Na haleluya nitakazo shauti Kandi tatu. muzakiri. Na muzipokee Kama Kristo. kama Wakristo Abanezerewe. waliofurahi. Na hali ya mwese mwe. Na hapo nyote. Imana ishimba kuko mpaye mwanya. Mungu asifiwe kwa kuwa amenipa muda. Amen. Tugiye kuzitanga mwitegure. Tukishauti Tutayari. jitayari. Haleluya! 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 Amen. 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 Wacha msikie. Kandi mumbabari. Na mnisi Kandi ngiza meza ngikufunga meza. si mmeshanijua. Shiraho microphone. Jumapili sijakuja. Kandi kunguko mumbona. Na hivi mnaniona. Muyumbe ndio muyumbi cyane. Mimi ni mwombezi kabisa. Amen. Lakini bavuga ngo abayumbe nibahaguruke. wakisema mwombezi Baririmba wasimame, maze mugaherana ku gatuti. Mnabaki Muyumbe ndaza hagarara hamwe. mwombezi asimame Muzamugerera pamoja. aho musaza muhagarara hariya maze. Mufike pale, msimame pale. Haleluya! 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 Umuyumbe ndaza hagarara ku gatuti. Mwombezi asimame madhabahuni. Akorosai Paulo yandikiye Akorosai ku event ya mbere. Paulo amewaandikia Wakolosai yaravuze ngo sura ya 1 mstari wa 10. Tugende nkuko bikwiye. Enendeni Aho twere imbuto z'imirimo myiza. Imana ishimwe cyane. Asifiwe. No numvishije kuko nanezerewe kandi turagenda neza. Na tutaenda vizuri. Kuvuga ngo umusaza yarondogoye. Msiseme Oya Imana yazipanze zose kandi nijoro Mungu amepanga yote. Amen. Haleluya! Nijoro naraye senze ndavuga ngo nimeomba usiku nikasema tufurahi. Twumve ijambo ry'Imana. Na tusikie neno la Mungu. Kandi ndabizi kuko ibyo zose bikorera. Na ninajua hayo yote yatafanyika. Imana ishimwe cyane. Amen. Turimo ndirimbo imwe muri kovu. Tuimbe nyimbo ya wokovu. Ni na 41. Wokozi wetu anatupa furaha. 141. Atuongoza kwa furaha. Kweli. Na tuimbe. Amen. Mwokozi wetu Anatupa furaha duniani. atuongoza Kwa neema na anatushibisha. tazama yupo pamoja nasi, Neema itaisha kamwe. haleluya Haleluya. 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 Amina. tazama yupo Pamoja nasi. Neema itaisha kamwe. haleluya Haleluya. haleluya Haleluya. Haleluya. Amina. ni vema Kupenda Mungu aliyetukomboa. Vizuri kuwa mtu wake, sitapotea kamwe. Furaha yetu itabakia ikiwa vyote vimetoweka. haleluya Haleluya. haleluya Haleluya.
jua likifichwa, na tukijaribiwa huku twajua ni kwa muda. mbinguni hatutaona kamwe huzuni. mbinguni hatutaona kamwe huzuni wala machozi tena. Haleluya, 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 amina. na tusisumbukie tena chakula wala nyumba, maana vyote twavipata kwa neema yake Mungu. njiani yote yatuongoza, Aichukua mizigo yetu. Haleluya, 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 amina. njiani yote yatuongoza, Aichukua mizigo yetu. Haleluya, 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 amina. ikiwa Vema huku chini kutegemea Yesu, furaha gani huko juu kuona uso wake. tutaiona furaha tele Na utukufu wa utaisha. Haleluya, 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 amina. nukuri tuzanezerwa cyane Tubonye ubwiza bwe buda. Haleluya, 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 amina. ninapomona uso kamaga na ulaga. Amina, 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 amina we. Haleluya, haleluya, amina.
Bwana asifiwe sana. Asifiwe sana. Msimamizi utaturuhusu kidogo. Tena. Tupe Bwana utukufu. Asifiwe sana. Haleluya! Haleluya! Asifiwe sana. Asifiwe Bwana wa majeshi. Amen. Amen. Aho warugeze. Hapo ulikuwa umefika. Ari uturanga kanya gatoya Upige kidogo kugira ngo dutange umwanya. alafu tupeane muda. Imana himbazwe kuduha umunezi. Mungu asifiwe kwa kuwa ametupa furaha. Mureke dukubitire Yesu amashi. Shangilia Mungu kwa makofi. Subira. Aho warugeze.
kimwe tunataka kuomba, tunashaka gusenga. Tunataka kuomba. Turashaka gusenga Tunataka kuomba kandi mu byubahiro byanyu tena kwa heshima zenu. turasenga abantu bahagaze. Tutaomba watu wakisimama wima. Yesu. Kubera ko Kwa sababu hari icyo Imana igiye gukora kuna jambo ambalo Mungu anataka kufanya ku muntu muri hano. kwa mtu mmoja ambaye ako hapa. Kubera ko wenda atari ngombwa Na si vizuri tabara nyine bose babireba. kuwa msaada wote wakiona, Turaramukanya lakini tutasalimiana sote kugira ngo uwo muntu Imana ihite musubiza. ili mtu huyo ajibiwe. Kandi mutegere hano, Tena sikilizeni hapa, buri muntu aramukanya abantu babiri. Nukuvuga ko urahindukira uramutsukuri iburyo, uramutsukuri ibumoso. kila yote atageuka amsalimie ambaye ako kulia kwake na kushoto kwake. Uwo muntu arahita asubizwa. Mtu huyo atajibiwa. Kandi nindangiza Baadaye nikimaliza, ibo turabonana. yeye tutaonana. Ni umuryango umwe Ni familia moja ufite umugore n'umugabo hano. ambao wanamke na mzee hapa. Baramukanya gusa gutya, wowe uraramutse umuntu kuri iburyo, Wote utasalimia mtu ambaye anakaa kulia kwako na kushoto kwako. Imana irahita ikemura icyo kibazo. Baadaye Mungu atafungua shida hiyo. Atukuzwe. Kandi ni ukuri kose Kwa uhakika icyo kibazo kirakemuka. shida hiyo inatatulika. Tegere hano. Sikilizeni hapa, Kandi uwo muntu tena mtu huyo azabyara neza, atajifungua vizuri, azabyara neza. atajifungua vizuri. Bwana asifiwe sana. Asifiwe sana. Azabyara neza nubwo hariho intambara, Atajifungua vizuri hata kama kuna vita. ariko azabya. Imana irambwiye ngo azabyara neza. Mungu ananiambia ya kwamba atajifungua vizuri. Amen. Iyi namukanyo Kusalimiana hii tunasalimiana. iramera nk'irya ya Ya Maria. Maria na Itakuwa kama ya Maria na Elizabeti. Nicho kimenyetso Imana imbwira. Ndiyo ishara ambayo Mungu ananipea. Naramukanya gutya, Akisalimiana hivi, umwana hari muve makoro, mtoto kuna movement atafanya kwa tumbo. azabyara neza. Atajifungua vizuri. Mureke rero tubikore. Acha sasa tufanye sote. Hanyuma niturangiza gutya, Baadaye tukimalizia hivi, abarushe baricara gato. ambao wanachoka wataketi kidogo. Uriya munsi wa Utarudilia hivyo hivyo hivyo. Asifiwe. Tuanze duha Imana icyubahiro. Tumupe Mungu tukufu. Ramutse uwo muri kumwe. Asifiwe sana. Bafi bunyage Uwiteka basuye, bari bavuye Babuloni bose bameze nk'abarota. Icyo gihe mu kanwa kabo hari huzuyemo icyo gihe indimi zabo zari zuzuyemo indirimbo. Wa musozi muremure we ubona wakora iki imbere ya Zerubabeli uzaheruka kubikibaya. Yewe wa musozi muremure we ubona wakora iki imbere ya Zerubabeli uzaheruka kubikibaya. Ababiba barira tuzabona umusaruro, nidutura imiba tuzanezerwa tubonye ibyo twabibye. Mukubitire Imana amashyi, Shangilieni sote kongamano. hanyuma mwicare. Baadaye muketi Mwicare, nyote. Imana ibaho umugisha cyane. Ketini nyote kongamano sote. Rangiza kuri kara gasirimba sha. Mesalari Marta. Nimba kata gutya duhita dusubiza umuyobozi wa gahunda. Celebration. Come le salope della regionale. A un veni mari del prefazzo.
Yambara da Masai Maragasimana si poi mi conectano da questo. Dentro mi cambia la rimana. Sei qua Maragasushima. Yeah! Allora da Savila rimane tappa,